Bringing hope the world over. Hope Channel. Naimbag ngal daw yung manen, gagayem ken kakabsat. Ada kami manen, tapno agkakadwa tayong adalen, iti leksyon, nga inadal tayo, itatangalawas. Iti paulo na, ket ti panagaramid, iti disipulo, babaen, iti pangarig. Dato'y manen, dagiti kakadwak, ni Pastor Leo De Leon. Kumablaw ka man, Pastor. Naimbag ngal daw tayo, eten agagayem ken kakabsat. May samanen a panagadal ti serken tayo itatak at maragsakan kami ti panakiadayo dita. Ket sapay kuma tagtultuloy nga dagiti sasao niya po Dios isot mangidalan kada tayo iti inaldawaldaw. Ni Pastor Leo De Leon kakabsat, ket isu iti Sabbath School Director tayo, iti Northern Luzon Mission. Ket iti sumarunong nga kumablaaw, isuna ni Pastor Ray Urbi, ti Mission Evangelist tayo, iti umatlaeng iti Northern Luzon Mission kakabsat. Wen kakabsat, idanon ko kada kayo, tinaragsak pa nga blaaw, iti panagadal tayo manen ti sao ni Apo Dios. May sa kararagsakan nga ramiden, panunuten, ken pakaidayawan ni Apo Dios, dahito nga adalan tayo ita nga aldaw. Siyakmet kakabsat ni Pastor Eli Rafanan, gayemyo nga mangipangpangulo iti misyon, iti Northern Luzon. Sakbay ti amin ket agkararag tayo kakabsat tapno idalan na tayo na Apo Dios iti baro nga leksyon tayo. Man nakabalin nga Dios amami nga dakat sa dilangit. May sanggagundaw ay ama nga lukatan mi iti saom. Tapno dayto nga saom ket isu iti mangidalan kada kami. Titarigagay mo ngagbalin kami nga disipulo ken adalam. Tapno Dios dayjay relasyon mi ken ka. Ket agbalin nga napigsa, ket iti pamati mi, agbalin met ang nabileg, ket agbalin o Diyos nga tinaldaw-aldaw nga panagbiag mi. Maramid mi iti misyon nga inted mo, nga ramiden mi. Tulungan na kami nga rod itata, uray pa'y digiti kakabsat, nga kadwami, nga mga dalo Diyos, dahito napateg nga saong. Dila mabalin, nga iti santong espiritum ti mangidalan kada kami, ket tilawag ing kamaadalin itata, isuda iti mangiturong kada kami tinananay nga panagbalin mi nga disipulo ken adalam. Pakawanem ama dagiti nagkurangan mi, dagiti dawaten mi tinagan na po ni Jesus. Amen. Idinapan nga lawas kakabsat ket inadal tayo no anya iti kaipapanan na dayjay sao nga disipulo. Namuan tayo nga iti disipulo ket maysa nga pasurot nga aramidin na kabsat dayjay nga tarigagay ni Apo Jesus. Inadal tayo nga idinapan nga lawas ket addagayam dayjay misyon nga kayat ni Apo Jesus nga aramidin tayo. Dayjay man panangayab na akas dayjay insuar tayo dinapan alawas Pastor Ray ken Pastor Leo. Dayjay panangayab na kadagiti adalan ket kunana suruten dak. Gayam dayjay susurot adda dayjay kayat nang ipaaramid. Isu dayjay kakabsat dayjay ket aramiden kayto nga agkalap kadagiti tattao. Napateg dayjay disipulo nga trabaho kabsat. Idi napanalawas inadal tayo di kinapateg daytoy sauna po Dios. Ngagayam iti pudno nga disipulo, pudno nga adalan ket no anya dayjay mabasa na isugayam dayjay pitpetan na ket awaten na nga sao ni Apo Dios dayta. Itatangarod, iti adalin tayo kabsat, ket dayjay panangaramid ni Apo Jesus, kada tayo. Akas may nga adalan na, ket usarin na dagiti pangarig. Dawatin tayo kini Pastor Ray, nga basain na kada tayo, dayjay paset amayolo, nga isu iti sentro daytoy adalin tayo itata, nga oras kakabsat. Kastoy man, ti kunana kakabsat, ijay Mateo 13:34 aging gana iti 35 kasto iti kunana. Amin dagitoy insao ni Jesus kadagiti pangarig kadagiti adu at tao. Ket saan na
akasao ida idi no di biig a pangarig. Tapno matungpal idi ti sinao ti mamadto akon kunana luktak to tingiwat ko kadagiti pangarig. Palawag kunto dagiti banag ana ilemeng nanipud idi pan nakabangon ti lubong. Ngarod kakabsat, ni Apo Diyos, no makisao kadagiti adalan na, ket usarin na iti pangarig. Idi napanalawas, iti inadal tayo, dahil iti Biblia, ket buklen na iti daan, ken baro nga tulag. Innem apulo ket innem nga liblibro. Ngarod, padasen tayo nga uray pay iti daan nga tulag, dagiti umununan nga kapadasan, kadagiti pindili na Apo Diyos, nga nagbalin nga adalan na. Ket kinapatang, wenno kinatungtong ni Apo Diyos ida, babaen iti pangarig. Pastor Leo, kayat mo man nga iadal mo kada kami, no anya digdi kapkapadasan iti daan atulag. Nga inusar, tapno nalaklaka, wenno dayjay kunate man nalaglagan dayjay leksyon, wenno dayjay panagdisso, panagsaad dayjay leksyon, kadayjay kayat nga ited ni Apo Diyos. Okay. Sakbay ko nga sumbatan ay eten agagayem ken kakabsat. Dayjay asaludso di Pastor Fanan. Kaya't kuman nga lagi pen tayo di teksto nga naaramat idi napalabas anagadal tayo. Kunana iti may kadwa at Timoteo Kapitulo 3, versikulo 16 ken 17. Isu amin nga surat nga impaltiing ti Diyos isumet tinimbag a pakasursurwan, pakatinggaran, pakababalawan, ken pakadalan ti kinalinteg, tapno ti tao ti Diyos nan anay kuma, ket masursurwan animbag iti suamin nga aramid anasayaat. No kitain tayo iti daan atulag, makita tayo nga uray dagitoy mamadto inaramat ni Apo Diyos ida. Tapno kasarita da dagiti anak na babaan matlaeng ti pangarig. No kitain tayo ti Isayas, iti Samuel, ken uray ti Jeremiah, Jeremias, makita tayo ditoy nga kunanay jerugi imbaon ni Apo Diyos ni Nathan, kunanay di Samuel. Naaramid daytoy idi nagbasol ni Ari David ken ni Bathsheba. Ket idi amapan ni Nathan ababalawen na ni David, saan na nga dinirekta iti basol na dudiket impagnana iti maysa a pangarig, aging gana nga ni David matlaeng tinangited no niya ti ukom ama aramid. Saan imbaga si kadayta. Ngam laglagi pen tayo nga uray di imbagan ni Nathan naggapo kini Apo Dios. Taysot nang ibaon. Uray pay iti pasamak kadagiti na duma-duma a pakapadasan dito ikas ko natatay di Jeremiah, amin dagitoy naggapo kini Apo Dios. Maaramat iti sao ni Apo Dios, babaan ti pangarig a pangtubngar, pangwarning ken panangidalan kadagiti tattao na. Daytoy ket maysa apanggat ni Apo Dios tapno kasan nalaka a maawatan uray ije daan natulag dagiti banbanag akayat ni Apo Dios a maimaldit kadagiti panpanunot tayo. Subliente man dayjay inbagam nga Rod Pastor Leo niya. At dayjay palasyo iti ari ni Ari David. Nagbasol. Ket narigat mo ang itudo iti ramay mo kadayjay ari. Ang kaskari. Kaskaring, nga kaskaring, pamulatan nga tub nga rin. Iso nga daday ito'y propeta, ket Simrek, propeta Nathan. Ket nagpintas niya istorya na, ket kunana, tapno maawatan tayo, aday tagkaroba. May isa nga nabanang, ket may isa nga napanglaw. Ket piman, day dyan napanglaw, adalang itimay-may isa nga, taraken na nga karnero. Uno ko natin lang ngayon, nalalakatay nga maawatan, adda iti may sa nga kalding na. Ket kunana ni Nathan, daytoy nga karuba na, nga nabanang, ket nakadadu iti karnero na. Kaslag pulpulong. Wain. Itata, idi nga ag birthday day anak diyan nabanang, anya inaramid na. Tay kalding di karuban Jay bugbog tong may sa nga kalding di karuban na piman isudya pan nang inala. Ket ni Ari David nakapungtot.
kakunana ito'y pagariak saan amabalin akasta. Haan nga mapasamak dayta, idyayen inserek ni Nathan dayjay kaipapanan dayjay pangarig. Isu nga daw pudno dayjay ko ng Pastor De Leon nga usarin ni Apo Dios apan nagtubngar. Usarin ni Apo Dios apan nagisoro. Iti pagyamanak ni Apo Dios may isang ama, ta isu nga rod ama tayo. Ammuna dayjay rik na tayo tapno dayjay panangisuro na ket datayo metlaeng iti mangipataros kasla dayjay panangipataros ni Ari David. Mga miris ket idin nga naamiris na kakunana anjay sinintensyan na. Day insentensya na ibagam kanyak no sino dayta. Wain. Mapapatay. Kat mapapatay. So kuna na ket. Imbaga ni Nathan sikatin ang ted ti sentensya tabagem apuare. Isu nga nagsayaat iti dayjay manwagas ni Apo Dios. Nga dayjay panang babalaw, dayjay panang tubngar, dayjay panang isuro na, ta isu nga rod iti Dios ayat. Pastoray, iti baro nga tulag. Into no ayaban ni Apo Jesus iti maysa nga tao tapno pagbalinin na nga adalan, naba nang man, napanglaw man, masapul nga adda iti dayjay kuna tayo nga likudan na, maysa nga ibati na. Kasano dayjay panangusar ni Apo Jesus iti baro nga tulag, iti pangarig tapno maawatan dayjay inayaban na, dayjay kaipapanan iti panagbalin na nga adalan. Nagimbag nga saludsod, Pastor. Akasapulan nga intuuden ti maysa nga mayat nga agbalin nga adalan ni Apo Isus. Ta tunggal maysa kada tayo ket tarigagayan tayo nga agbalin nga adalan. Nakayat tayo nga usaron na tayo ni Apo Isus. Nga ituloy tayo dayjay misyon nga inrugina dito rabaw ti daga tapno ti kastagat mausar na tayo. Ti siputan ti maysa nga agbalin nga adalan ket kunana ditoy ni Apo Isus. Ta kayat tayo amin ti agbalin nga adalan. Wen. Ngem dati baga ni Apo Isus ditoy nga kasapulan nga aramiden tayo. Wen. Nakalpasan nga pinati tayo ket kasapulan nga aramiden tayo. Dito kunana jay bersikulo 27 iti Lucas 14 kunana akastoy. Oray siya sino nga umay sumurot kanyak. Ket di nabaklayen ti krus na saan makapagbalin nga adalang. Nga rod, no kayat mo ti agbalin nga adalan ni Kristo, sumurot ka kenkwana. Ket ti susurot mo kenkwana, adda ti ibaklay mo. Dayjay krus na. Dayjay krus na. Anya ka di dayjay krus na. Dayjay krus na, sigun iti konteksto, di bagbaga na ditoy, ket isu dayjay misyon ni Kristo, nga kayat na nga baklayen. Kayat na nga rod nga sawen, no ayaban na ka ni Apo Jesus akas adalan na, dayjay krus na, wenno dayjay misyon na, isumeten ti agbalin a krus mo, isumeten iti agbalin a misyon mo. Ta ni Apo Jesus, kunana dito'y Lucas 19, versikulo 10, imay tapno ti kasta, biruken na, kensapulen na, dagiti na mapukaw. So ti maysa nga tao nga agbalin nga adalan ni Kristo, iti panangibaklay na dayjay krus, nga isu ti misyon, nga inted ni Kristo kenkwana, isu iti panang birok na, panang sapul na, kadagiti na yawan. Tapno ti kasta ket idanon na ken Kristo Jesus. Tapno maadan ti tinamnama ti panakaisalakan. So nga, kunana ni Apo Jesus, isunusar na dito'y dagiti teksto ken setsetas, pangpangarig. Tapno ti kasta, dagiti tattao nga dumngeg kenkwana nga adalan na, ket maamiris da no, anya ti kasasaad da. Wen. Tatimay sa nga tao nga mayat nga mangibaklay ti krus na, kasapulan nga panunutin na nga naimbag. Takuna na dito'y versikulo 28 iti Lucas. Kas maysa nga tao, kuna na dito'y 28 kakabsat. Tas asino kada kayo ti idinto akayat na timangbangon ti maysa atore.
di agpanunot nga umuna kadagiti masapul agastuen takitaan na no adda umanay apang lepas dilakit ta inton na ikabilnan ti simiento ket saan na mabalin alipasen amin dagiti makakita rugyan da nga uyawen. So nga timay sa nga tao daytoy isuro ni Apo Hesus ditoy ti panangusar na timay sa pangarig kasapulam nga inton ibaklay mo ti krus mo nga isu da misyon ni Apo Hesus desiderem piliem nga iti panangibaklay mo ket inton irugim masapul nga ilipas mo ta saan kanto ang nakababain. Inton awatem ti balin mo akas may nga adalan. Awatem ti misyon nga ipabaklay ni Apo Hesus ken ka. Desiderem tapno ti kasta ket ituloy mo planom nga nimbag ken ilipas mo agsipud ta saan nakamot baybayan ni Apo Hesus kay. Inton ibaklay mo ti krus na. Inton ti misyon na ket surutem. Ang nakamot baybayan nalag-an ti misyon ko. Numampay adda nay baet ken kuana nga iti panang baklay tayo ti krus na ket adda ti rigat. Adda dagiti panagsagaba. Adda dagiti panakalalais. Ngem laglagi pun ti maysa nga mangibaklay ti krus wenno ti misyon. Dakdakkel nga amang ken nadagdagsen nga amang ken adu nga amang dayjay ibunga na iti susurot mo ken ni Kristo akas maysa nga adalan. Numan pay pagpanawam to dagiti bambanag nga comfort zone iti panagbiag mo tangamin no sumurot kanto akas maysa nga adalan ket ibaklay mo ti krus na wenno ti misyon na adda dagiti bambanag nga talikudam. Ngem panunutem nga dakdakkel to nga amang ti ibunga na inton ti biag mo ket surutem ni Kristo kas maysa nga adalan. Napintas dayta pangarig nga inusar ni Apo Hesus kasla panagpatakder iti maysa nga dakkel balay. Sakbay mo nga patakderen adda plano na. Yeah. Napangkan iti maysang inhinyero, napangkan ti maysang arkitek. Ket iding nga irugim, amumon nga nakita mo da dyan napintas nga pagbungaan na. Iding irugim, agrugi ka pelang agkali, saggagaysa nga pagtutuunan nga simento, damamin dya bimnan, hamo pa'y laeng amakita, da jay kumpleto nga maramid. Ngem iti tunggal babasit apaset amay naynayon, manaynayunan meten da jay pan nakakita nga ni sumaysayaat, ken sumaysayaat. Isu nga, uray pa'y iti panagbaklay tayo iti dayjeman kuna tayo nga cross. Sublian tayo digiti adalan Pastor Leo. Nagbabawi nga ta ni Pedro kadayjeng aldaw nga binisita ni Apo Hesus ijay baybay ti Galilea. Daldalusan nan ti tabukol na, daldalusan nan ti baluto na. Tay ti trabaho na nga rod idikit anya. Agkalkalap. Ket kunana ket suruten dak kunana na Apo Hesus, ket aramiden kayo nga agkalap kadagiti tattao. Nagbaliw iti misyon. Manipod iti krus da, wenno di misyon da, nga agkalap iti tunggal rabi, tunggal aldaw iti lames, itatan ket agbalindan nga dayjay misyon da, isumeten ti misyon ni Apo Hesus. Iti panagbiag tayo akas ministro. Patsik nga do digiti kapkapadasan nyo nga nakita yo dayjay ragsak nga inton no inarabid tayo ti misyon ni Apo Hesus nga inted na kada tayo ket makita tayo dayjay babaen iti parabor na balbaliwan na dayjay panagbiag. Isu nga nagsayat digiti us-usaren na nga pangarig ngem iaplikar teman kadaytoy agdama nga panagbiag itata akas iti agdamamet nga adalan ni Apo Hesus. Adda kadi digiti makita yo nga dayjay cross ket nalag-an ta dayjay cross na ket napnuan iti ragsak. Wen Kaya't kuman nga kita entay basit pastor. Adati may isa nga nagsao nga kunana nga daytoy nga cross ket isu ti prelude ti ipapatay. Idi nga masintensyan ni Apo Hesus amatay binagkat na ti cross na. Wen Iti may isa nga adalan
iti maysa asumurot kini Apo Isus masapol abagkatan na iti cross agturong iti ipapatay tapno matayen di kina siya sino na tapno ti kastan ni Apo Isus iti agbiagan ken kuana. Kasto iti pudnong adalan. Isu ako na ni Apostol Pablo saanen nga siyak ti agbiag no diket ni Kristo nga dakanyak. Isu nga di kuna di kararag ni Apo Isus saan nga iti pagayatak no diket ti pagayatam. Ti agbalin nga rod nga adalan agturong deta ti papatay ti pagayatan na tapno ti pagayatan ni Apo Dios ti maaramid. Ket daytoy masapol nga iti isusurot tayo ken Apo Isus hanlaeng nga agplano tayo no diket agpanuno tayo dagiti banag nga maisacrifice tayo. Tano dagiti banag ket maibatan tayo nalakan to lang ang talikodan dagiti banag ken sumurot tayo ken Apo Isus. Ngamno tikikitaan tayo laeng kuma ket dayjay bendisyon nga ito na, di tayo matkikitaan, di talikodan tayo abanbanag, akas daduma aragragsak, tinilubungan, uno amin aragragsak na ilubungan, kasla saan na siya, so plano ka. Hanya dagiti masapol, ngay sacrifice ko, tapno kasta, nan anay, Jesus surot ko kina po Isos. Ti problema tayo tatanga adalan, dagiti adalan, kada ito atsyempo, no kitaan tayo kasla, kikitaan tayo panakay salakan. Handa kikitaan tayo responsibilidad, nga masapol nga aramidin dati pan nakaawis da nga adalan basta dada jay may salakan dan dada jay ngam dagi nga ibaga niya po Dios kasla handa kayat nga talikodan na jay so di magbaga na to iti may sang agplano planuan na nun niya dagiti addakin ko na masapol igibab na tapno kasta ay iten agagayim kang kapsat nan anay ti isusurot na kini Apo Isus Adda DJ panagbalbaliw iti panagbiag iti maysa nga tao inton no pudno nga maayaban nga adalan. Ket no damagam digitoy nga inayabanen ni Apo Dios saan da pulos nga agbabawi. Mangtidak iti maysa nga kapadasan. Idi napanak iti maysa nga distrito tayo iti Northern Luzon Mission. Dayjay maysa nga layman wenno trabahador iti lokal nga iglesia kunana pastor dati bisitaan tayo na pambibinisita. Idi apan bibinisita, inyam amuda kanyak nga isuna iti maysa nga pangulo, iti maysa nga iglesia idtoy Nueva Vizcaya. San kun nga ibagan da iglesia wenno pamati nga nagapuan na. Tumuna nga sa lutsud na dinagtugaw kami iti balaydan ket kunana pastor. Da kayo laeng kadi iti may salakan. Kaya nangarong nga sawain, da kayo laeng kadi iti adalan. Ket apaman nga naibaga na dayjay, inusar ko tatay, o adalen tayo tataket babaen iti pangarig. Inusar ko dayjay pangarig ni Apo Jesus, ijay Juan Kapitulo 10. Ni Apo Jesus ko na naket siyak iti naimbag a pastor. Sana inlawlawag ijay Kapitulo 10, versikulo 16, ket kunana, at damet sabsabali a karnero asaan da ana itipon itoy a pagtarakman. Dinamag ko kadaytoy nga pangulo, kadaytoy nga sekta. Kekunak bigbigem kadi nga ni Apo Jesus isu iti na imbaga pastor mo. Ket isungbat na ka ay na pastor. Ke bigbigem kadi nga sikamet iti karnero na. Oo na. Ket sukuna na ka ay na pastor. Manipod di jay, naawatan na bal, manipod ka dayto nga pangarig, nga addagayam iti masapul na nga ramiden. Insublik ken kwa na dayjay awis ni Apo Jesus kadagiti adalan. Surutin dak. Sinurot na ni Apo Jesus. Ket no itatan lumapang kayo, ijay napintas nga ili iti aritaw, ijay Nueva Vizcaya. Mismong iti paraangan daytoy akabsat. Addan iti nakatakder ang napintas a balay nga pagdaydayawan. Iti kapaypayswanan na iti naudi nga Sabado iti bulan iti Nobyembre kadaytoy nalikod atawen 2013. Iti Aritaw Seventh-day Adventist Church was organized. Taapay, han nga pinanunot kunanakit ibatik nga tan daytoy pagkapangulok ka daytoy nga sekta. Saan? No dikit di nakita na dayjay ragsak nga masapul nga
awaten na dayjay nga panagbalin na met nga adalan. Iti kahit na nga sawen, Pastor Leo ken Pastor Ray ket hantay nga mabalin nga ibaga nga sacrifice. Iti sacrifice, no siya mismo iti panagkita niya. Following Jesus, when no deje panang surot ka na po Jesus, is never a sacrifice. Tati sacrifice kuma, no kuma adda iti napintas alugan mo, modelo 2014, ket no kunam isacrifice mo, sukatanda ka laeng iti bisikleta, dayjay iti sacrifice. Ngem no itilugan mo itata ket modelo 2014. 2010 ket kunana ni Apo Dios suruten na haanan to nga itid kanyam dayjay napimpiman na alalas a sitwasyon. Tati kunana ni Ari David injak pay nakakita iti napudnong anak ni Apo Dios nga agrigat ken agpalpalama. Apaman nga sumurot iti maysa nga tao nga agbalin nga adalan. Iti panagbiag na ket panagbiag an narangay. Malabit ko na tayo when a pastor nga samit nga rumang ay iti na materialan na panagbiag. Ngem do kikitain tayo ti sabali pay a panagbiag ket iso iti narangay. Ada kadi iti mainayon nyo kada ito pay nga leksyon tayo, Pastor Ray ken Pastor Leo. May sa kadagiti kararagsakan nga araramiden ti maysa nga disipulo ket isu daytoy panagmisyon. Wen. Panangasaba. Nga itultuloy dayjay aramid ni Apo Hesus. Agpayso nang agagas. Nga may sa kadagiti misyon na ket mga saba. Kapadasak daytoy pastor ta inton makitak dagiti agdengdengeg iti panangayam amom ni Kristo kadakwada nga surutan da tay sungarod ti pastor akas kunayo. Wen. Ket mabalbaliwan tum da di panagbiagda. Isangit da pay ta amang nabirukan da ti kinapudno nga nasaysayaat nga amang ngem dati a panagbiagda. Ket kabailan danton nga ibatan, iwagsak dagiti amin nga adda kadakwada ta nakita da nga nadagdag sa nga nadadu iti nasaysayat a panagbiagda. Kabailan danton nga itulong dagiti anyaman nga da kadakwada. Kabailan danton nga ited dati tiyempuda apay agsipud ta nasursurodan ti agbalin nga adalan ni Kristo. Ket no saan mo kabailan nga isukat dagiti addaking ka kadayjay itang tanggaya ni Apo Hesus. Ket sa mo kabailan hangkan tumakapagbalin nga adaran. Tangamin iti dalan nga agturong ken ni Kristo ti agbalin na pudno nga adalan ket bagkatem ti krus na. Tapno ti kasta ket sumurot ka ken kuana. Pastor Leo. No kitain tayo na ito'y adalin tayo. Pastor Ray, Pastor Eli. Makita tayo dito yung iti sumurot ken Kristo. Willing data nga mangisuko iti amin nga daken ko na. Kat daytoy panangisuko na idatag na amin ken ni Apo Hesus. Ket ni Apo Hesus isu iti mga ramat kadagiti amin ken ko na. Malagip ko dijay iti Exodus nga kuna ni Ari Farao ken ni Moses inkayo ngam agbati dagiti dingwenyo kay agdaydayo ken ni Apo Hesus ngam kuan ni Moses saan sumurot da amin at dagiti duma no sumurot kagayam ken ni Apo Hesus ket agserbi kan kuana sumurot pati amin asa ni kuam agserbi amin ken ni Apo Hesus dayta ti pudno nga dalan. Ket kung usaren dayjay saom Pastor Leo dayjay susuko no surrender. Iti ima dayjay tao nga ag-surrender han nga kastoy. No di kasta. Ingato na tayo man. Ingato na pa iti ima na Pastor Ray tapay kaya na nga sawen ibatan na amin. Oy. Iti kasjemit iti pa nagsuko iti maysa nga tao nga sumurot ken ni Apo Hesus. Iti buklen kakabsat dito inadal tayo anya dito sa nga pangarig. Ni Apo Dios into no katungtong na iti maysa nga tao nga ayaban na kaslaken ni
Ari David, kaslakin ni Pedro, kaslaka digiti imununan nga inayaban na, tapno nalalakada nga maayaban, kuna na ito'y pagleksyonan tayo, kayat nga isang pet ni Apo Esos iti kinapudno kadagiti puso, digiti agdengdengeg ken kuana, babaen iti pangarig. Nalaklaka tayo nga awaten dayjay bugas, wenno dayjay kayat na nga ited kada tayo, babaen ka dayjay ited na nga pangarig. So ngagyaman tayo, malagipyo dayjay ibagbagang Pastor Regamin daytoy panangsurot tayo ken Apo Esos niya. Kasano iti kinapateg iti maysa, dagiti pangarig na Apo Esos kadigiti nayawawan nga kwarta, nayawan nga karnero, nayawawan nga anak. Iji kwarta na may sala nayawawan, adape lang iti siyam, kenkwana. Iji karnero, mano karnero na? Sangagasot. Aday iti nayawan amaysa. Aday iti duwang anak na, nayawan di maysa. Ngem iti pagpapadaan kadigito nga pangarig nga inted ni Apo Esos. Intun no nasapulan, wenno nagsubli dayjay nga nayawan, adda iti ragsak iti langit. Makita ko iti adalan, datayo, nga intun no aramidin tayo dayjay misyon, nga inted ni Apo Diyos kada tayo, ket adda maawis tayo, nga agsubli iti arpad, iti kinamanagayat ni Apo Diyos. Anya dayjay makita tayo, adda iti ragsak iti langit. Isu nga gagayem ken kakabsat, anya, datayo digitay inayaban ni Apo Diyos ngagbalin nga adalan, datayo digiti kayat na nga agtrabaho, kadayjay nga misyon nga inted na, ket intun no usaren tayo, digiti amin tayo, isuko tayo, digiti amin tayo kenkwana. Pacheck, awan iti panagbabawi. Mangitid tayo iti maudin nga pamalakad kenkwana glaw tayo. Tapno, mabalin tayo manen nga ited kina Apo Diyos iti panagdayaw, babaen iti kararag. Ket mabalin tayo itong adawaten, kay ni Pastor Leo, nga itid nanton iti panagkararag. Umuno na ni Pastor Ray. Wen, kakabsat. Sapay ta iti tultuloy panagbalin tayo nga adalan ni Kristo, ket masursuro tayo nga ipateg ti sauna. Numan pa isuro na tayo, babaen kadagiti pangpangarig, amiresen tayo ti panagbiag tayo. Tadagito nga pangpangarig nga isuro na, ket adda ti kay papanan na iti panangisuro na, panangtubngar na, ken panangidalan na tayo iti nasaysaya ta panagbiag. Nalinlintag ka panagbiag. Akas may nga adalan na. Amen. Dagiti pangarig inted ni Apo Diyos kada tayo, tapno kastakat nalaklaka atarusan tayo, dagiti kinapudno, akayat ni Apo Diyos, nga mamon tayo. Ket sapay kumata dagiti ang kinapudno, isuda ti makita kada tayo, ken isuda ti pagbiyagan tayo, akan kanayon. Kada ito yung mga panagbiag tayo, kabsat, usarin ni Apo Diyos iti sauna, nang nangruna, usarin na met dagiti kapadasan, ngititid na kada tayo. Iti may salaang nga panggap na, ayaban na tayo, ket surutin tayo, ket makipasit tayo, kadayjay na trabaho na. Gagayam kang kakabsat, agyaman kami, sakbay kami nga agpakada, dawatin tayo ni Pastor Leo, tayo dalan na tayo iti panagkararag. Agkararag tayo kakabsat. Madaydayaw nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami, Apo, kadagiti adal ng impakaambom kada kami. Tulungan na kami kuma, babaan ti tulong ti Espiritu Santo, amangted kada kami ti panakabalin ng agtulnog, tapno saan kami agbasol ken ka, dahito ti dawat ken pagpakaasimi, tinapataganagan ni Apo may Jesus. Amen. Amen. Patyen mi kakabsat nga kadaytoy nga leksyon ket napateglaunay. Patyen mi nga daytoy panaginadal tayo ket adu digiti inted ni Apo Dios nga isu kakabsat iti pannakiam muna dagiti pagayatan na. Agyaman kami iti pannakiaddayo kada kami tata ket awisen da kayo kakabsat nga maminsan pay into no may nga lawas agkakadwa tay tumanen. Agpakada tayo nga ruden, Pastor Ray, kumaadblaw kan, Pastor Leo, agpakadblaw ka maten. Wen kakabsat, sapay tayo tultuloy tayo, tultuloy yo,
nga subaybayan daytoy nga programa ken panagadal ti leksyon ket sapet ni Apo Dios makiadda kada kayo. Agpakada kami kakabsat, ket inton sumaron na panagadal, kadwada kay tumanen, agraman nagiti maawisyo. Kasta nga ro din kakabsat, siyak ni Pastor Eli, iti kadwak ni Pastor Reken, ni Pastor Leo, imbang daw tayo maamin. Nga po Diyos, dimang bendisyon kada kayo.